Entrevista, politica, farandula, actualidad. Poniendo bo confianza. Un felis atardi, felis atardi aki na Kòrsou, felis anochi aya na Hulanda. Uh, bon bini den otro programa. Um, mi sa ku mi kolega ta vrisa la vrisa of ta Besto, bon bini den otro entrevista ku Awe atrobe un programa ku ta hopi hopi interesante. Nos tin nos invitado kaba klai nan den back room ei. Um, nos ta bezig ta, nos colega Javier ta bezig ta confrontando e ta riba kaya. Anto bo mesa ani na Hulanda internet no stabil ora bo mester ei. Pero nos ta ei, nos ta den gran forma. Nam, ah, Javier, bo ta ei, no? Wara mi rato, wara mi. Javier, bo ta ei, bon bini. Mi ta ei, kon ta? Danki. Felis nochi pa esnan na Hulanda kinan, felis mèrdia pa esnan aya na Kòrsou. Manera bo bisa, tin ora net ora bo tin mester dje internet stabil, net e ora ei e ta varia. Awe mi ta den auto. Eigenlijk mi ta sintá na veld aki nan mi yòmber den training awe, konsekuentemente ku nos ta dale normal luma for di den auto asina ke awe. No masha friu tòg, mi tin un jas bistí pero e ta e ta redelijk aangenaam ku nan ta bisa e temperatura ta awor aki. Aki por aki. Kon ta? Kon ta ku bo? Mi ta na Apeldoorn awor aki. Na Apeldoorn awor aki. Ta warda wak Con ta bay cu training un beki pa nos por bay cas bek despues. Awe un dia basta basta actividad. E dianan aki hopi druk mi ta haña pa cu politica. Siendo cu no ta dianan cu mester tanto druk asina. Hende mester por por sa enfoca riba famia den e dianan aki, prepara pa fin di aña, prepara pa celebra dianan hunto. Anto net awoki Parlamento di Corsou a haña gana di chòk henter e siman aki ku reunion. Ami ta komende henter aña bia, anto awor na ultimo ora awor nan ke bin nan ke bin sinta reuní stroba hende su tempu. Mi sa ku bo sa na Kòrsou e ta sigui reunionnan pero ami si sòri awor aki mi no ta siguiendo reunionnan paso ta puru kampaña nan ta bin hasi entonces ka mi e koi mi mi ta duna e koi no. Banda di esei tambe ah. Kampa mi di kampaña ta den kurpa Awor mi tene nas pantalan ta fe soño, ma tende, ma mira awe un app di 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 David Seferina ta papia kuente e sen ku gaming lo genera, mester dje pa paga penshun, lo por use pa paga pa subi, sorry, penshun i bes ta 1500 florin. Anto nos amigu a traha un konteo, un berekening, ke kos i ta sali mas o menos ta 22 miyon florin pa luna, anto gaming lo genera 25 miyon den un aña. Anto e kosnan aki ta ora bo ta bezig ta hasi ta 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 bin ku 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 kampaña barata, anto pa mustra eigenlijk kon kon mi ke usa e palabra dom, pero mi ta buskando un tiki mas bunita, pero tòg kon dom bo ta. Bo komprende? Anto den awor aki hopi hende ta spantando, ta lantando fe soño, anto bo ta kuminsá haña bo ke barbaridatnan ei komo deklarashon. E ta den un tera ku ban bende droga ku Hulanda, nan a bisa bo esei. Bo sa? Anto ami kere mi mi no ta siguiendo ningun di acontecimentonan politico, paso esei ta e show p'e nan ku no ta comprende ta kiko ta show, anto nan gusta e tipo di di ata e palabra nechi aki, inepto. Korekto. Masha danki Michael. Ami ami lo ke konsehá Ami lo ke konsehá señor Seferina pa hasi manera mo yun a hasi. Graba un video splika lokual ku e ta ke bisa presis. Por ta ora ei nos por haña un otro un konsepto di lokual ku e ke bisa. Paso si ta e berekening, mi ta mira e berekening awe, si e berekening ei ta asina tantu ora ei kisas e no a sucede suerte prome ku el a bisa kos aki. Sí, bo ta kombiné, anto Dado momento mi ke me hasta bo me fanatikonan ta sali bisa oh amo so a ban serio ke konan. Mo mene un felicitari pa Sharon Banda dje sei tambe. Leon tambe. Banda dje sei tambe Angel um tur e avalanche di kehonan ku a wòrdu entregá na e OM ku no tin personal, no tin personal, no tin no tin nada pa tuma lugá awor aki. Señor Carlos a entregá ayera shete keho Segun mi, anto Shelley di dame uno, mi ke men tin un la di Andrade pone i nan kaba pa nan por pa nan bai investigá, ke men OM haña trabou pa hasi. Básikamente, Kòrsou a baha Jeb Bowie ku ta gobernando via Ministerio Públiko. I men Ministerio Ami a yega di tende, step up voto. Ami a yega di tende di un polítiko versá, un guru, ku a bisa ku e ta konsehá den su partido pa no bai. No bai OM ku tipo di kosnan aki, sino bai parlamento atendé ideanan. Awor, e guru aki ta minister aktualmente, enton mi no sa, por ta, por ta tin ku duna un otronan ku ta mas hóben awor aki e konseho aki pa nan siña Sí, e pero si kos nan aki. ke Pero ya, tende kos bo. ban wak, ban wak tur e kehonan aki debe papia ku nan, kiko si OM ta bai tin personeel pa investigá nan, ki di bo ta kòrda dia ku nan a entregá keho di señora Camila Römer, ta despues di hopi ratu numa a bini ku no ta bai investigá señor Camilo Römer mas etcetera etcetera. Meskos mi ta den korant awe, mi sa ku baña e e e potret un korant di un extra ku Pik Pisas a kontestá um defunto Amerigo Today su karta den siman ku a pasa aki. Hombo ruman, hombo ruman. Ai, ai, ai. Pero bo O sa sea, e danki kopi Joe, tin nos tin Nos tin toch Mi un tin gana di invitado, contesta eh? peke koi. Mi tin gana di contesta peke koi eigenlijk, pero no, no den programa, so mi tin ku bis'é koi apart. Mi kuné Yeah. apart pe komende ki mi ke bis'é. Pa bo bis'é re mane bo ke. Pa mi bis'é mane mi ke, mane mi no sa bis'é den programa. Apart si mi ta mi ta bis'é nan, pero den programa no. Bo sa, anto danki Joey, nos tin un invitado, nos tin hende na tinu, mane semper nos siguidónan Sea. acostumbrá. Nos ta invitá hende na tinu ku nos por papia riba nivel kuné. Kada ken ku nan opinion, na final kada ken por ta sali un tiki mas Permití mi sabí. bisa, permití mi bisa algo einan, Angel. Shonan, nos intencion di hasi programa no, no ta pa bo copia nos opinion of lo nos pensamentu of nos pregunta. Nos intencion ta pa abo scucha anto crea bo mes opinion. Si bo mester copia opinion di un reportero, un periodista, e locual cu ta trece dilanti ei, anto abo ta fout, no, no e reportero so. Sí, Abo ta correcto. fout. Crea bo Ah, opinion. Ese, a mi semper me bisa, no? Lora, no? Ta ripiti, ta ripiti. Ta opinion ta formula. Bo come, Anto permiti mi, permiti mi bisa un cos cu mi no sa bisa. No ta lora so. Tin otro lomas tambe cu ta haci mesun cos ey. Sè. Ban pa nos invitado, amo. Sè. Awe nos tin Doktor, Meester Doktor René Rosalia. Awe nos tin um, Doktor Rosalia hunto cu nos pa nos conversa un rato cune riba vooral e, e, e tema cu ultimamente ki a lanta cabeza trobe. Ta e parti di statuut, anto kabe nos ta ban tiki tambe interno den su den e parti politico, pasobra kon ku bai bin sin voto bo soño no ta wòrdu realisá tampoko, bo mester ta den pa bo por konta. Señor Rosalia, bon bini. Bon tardi, señor Angel, bon tardi, Javier. Ta un placer pa t'ei. Bon tardi tambe na tur esnan ku ta mirando i skuchando. Señor Sí, Rosalia. contento. Sí, dal bai, Javier. No, mi di contento con bes mas nos por tin bo plataforma aki. Donde esnan cu fue den inicio na ya, ahí que vine como invitado. Después un par de bia mas, un par de bia que Tico Vos también tempo ya. Contento cada un vez que nos por conversar con vos, señor Rosalía. Van por un, un, un programa manera siempre con bon contenido en tu cubo. Aha, masha danki. Señor Rosalia, um, laatste keer nos mes a transmití un tuku bosan um, 70 aña statuut. Ba skibi un buki riba esei i bo ta bezig ta laga nos bisa purba konsientisá nos nos komunidat riba importansia di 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 laga nos bisa autoestima paso manera hopi hende sa paso ta hopi hende sa hasta esunnan ku ta haña ku den komunidat nan tin ku mester hasi manera ta ai ta koe kènsè ta prostituut pero hopi hende sa ke kos i no ta tin nada di igualdat den dje Awe nos ta sinta ketu bai ku un un bolo ku nan a manda fòrno 70 aña pasá, ku te ainda ta un bolo e preimu, pero bo ta blo ta topa aseituna den dje, ke men tin kos ku no ta klòp. Um, konta nos, kiko a pone ku bo a yega na disidí ku bo ta bai skibi un buki riba esei? Pasobra buki ta algu eterno. Aki shen aña René no tin mas. E buki si tei. Anto bo ta spera ku ora bon tei mas, ku a lo menos hende ta kuminsá komprondé ta kiko bo a skibi. Kiko bo ta skibi, juist. Tempu. Konta nos. Korekto. Sí, e, e básikamente por bisa ku bibando na Kòrsou i fo'i añanan, kuminsamentu di añanan 70 interesá den kultura, den historia, interesá den polítika, ke men kiko ta pasando Despues 30 mei mira tur e desaroyonan. Anto awe, tantu tempu despues, mira bek, nos ta mira ku no ta tin masha avanse den sentido krítiko pa bo pueblo bira mas konsiente ku un dia mester para riba su mes pia, pero tin avanse pero nèt kontrali, kontrali. Te men si den añanan setenta ta tin hopi hoben ku tabata interesá pa papia riba polítika i papia riba kultura di Kòrsou, papia riba identidat. Awor aki esei no ta e kaso mas. E tempu ayá mi ta kòrda na skolnan avansá, e tres skolnan preuniversitario ku Kòrsou ta tin, ta tin konseho di alumno, di studiantenan ku tabata organisá aktividat, pero organisá debate, etcetera, saka koran di skol, etcetera. Tur e tipo di kos ei ta tin tambe ke ber ku identidat, pero tambe ke ber ku politika den e tempu ei, tamen aktitut un tiki kritiko. Anto ora mi bai, ora a kuminsá ku tur e asuntunan di 70 aña statut, m'a bai bèk. Anto hasi un análisis bin ariba den e sentido di kiko a pasa fo'i 1954 bin te awo. Pasobra 54 e intencion tabata ta autonomia. Pasobra rond mundo despues di guera, rond mundo tabata ta rondó di e manifesto di Nacionnan Uní ku mester stop ku guera, mester hasi mundo mundo mas sigur, anto mester stop ku kolonialismo. Esei tabata biba e tempu ei, anto hopi pais ku tabata kolonia a kuminsá lucha pa nan, hasiendo uso di nan derecho di outodeterminashon, pa nan bira liber. Anto den e kuadro ei mester mira Statut den 54, den kuadro di loke ta ta e ambiente rònt mundu di buska outonomia, seka nos tambe. Esei a lanta kabes i bo por komprondé tambe pasobra e tendensia di lucha pa outonomia hopi be e ta bin di e pueblo pero hopi be di e kapanan mas ariba. Por ehèmpel seka nos e protestantenan blanku hulandes na Kòrsou den e tempu ei nan ta tin kada be nan ta traha un tiki mas poder na Kòrsou, nan ta hasi komersio i banda nan tabata tin hudiunan ku a bin Kòrsou den siglo diesshete nan a laga nan bini pero pa planta pero nan a bai den komersio anto nan tambe tabata lucha pa mas outonomia den sentido ku mas chèns bo tin pa bo mes atendé bo asuntunan komersial aki den kolonia ta mas mihó pa bo pasobra bo ta saka benefisio, anto e e pais kolonisadó mes ta riba distansia, bo por hasi bo kosnan. Tamen den e kuadro ei mester mira e lucha pa outonomia, anto de paso pueblo tambe outomátikamente ta benefisiá fo'i dje i sigur manera Moises Frumencio da Costa Gomez a konsentrá pasobra el a lucha tambe den mesun tempu pa derecho general di voto di modo ku pueblo por partisipá den skohe su staten etcetera. Esei ta e tendensia ku ta tin e tempu ei. Sí? Awor, den e buki ku René a skibi aki, no, um, René a bai kuminsá, so René a kuminsá awor splikando di añanan setenta bin ariba na skolnan etcetera. E buki aki ta reflehá tambe kon kos tabata e tempu aya, anto um, ta bin tambe den e buki aki kon el a bira awor aki, pasobra mi ke yega na e pregunta, um, unda e interes den politica, interes di autonomia di pais, interes di muchanan na skol, unda e kos aki a bin ke el a bin baha? Ya, mi ta, mi, mi den buki mi no ta trata e parti spesífikamente, loke si mi ta trata ta e material ku a usa na skolnan avansá pa siña muchanan riba outonomia, pa siña nan riba asuntu di statut, etcetera. To e buki di Frankel, e buki di Bram, anto e buki di Oscar Castillo. Prome eseinan mi ta analisá pa wak ta kua te e materia ku e kurikulonan aki tabata duna, anto si e tabata bon i si e tabata sufisientemente bon kargá pa realmente e por a duna konosementu pa e muchanan por a sigui den un direkshon. Entonces esei mi konklushon ta ku e no ta e kaso. No ta e kaso. Ke men parti di. Di derecho estatal, anto kon nos pais ta organisá, kon nos pais ta ta ser goberná, no tabata na skolnan. Anto, Ja, ja, ja. Esei ta un parti, no? Pero e otro un banda pa mira kiko polítika a hasi. Si mi mira kiko e e komishon di outonomia ku nan a lanta, anto ku doktor tabata den. Si mi mira algun eksigensia ku nan ta tin promé ku nan a bin Hulanda pa diskutí algun siman largu riba nan puntonan di outonomia, anto ku mi kue awor ku mi wak e polítiko djawe. Wak kiko e si ba si e ta usa e palabra outonomia sigur mi e no ta us'é mes, si e ta usa e palabra dekolonisashon tampoko e no ta us'é, ke men un dado momento ora mi ta bisa tin un nesesidat masha grandi mester nos pueblo pa sa e parti di estatal, derecho estatal, kiko ta e forma ku nos ta ser goberná, anto kiko ta kontenido real di statut. Ke men, no ku e statut tradusié na papiamentu, pasobra esei bo no gana nada kuné, bo tin ku splika statut, bo tin ku splika e kontenido, hasi análisis, anto interpretá tambe loke esun ku a skibié tabata ke men i ki e ke alkansá kuné. Anto esei a hasi. Ke men splika esaki, anto wak su konsekuensianan tambe, anto analisá kiko e kolonisadó ke ku tal i tal artíkulo, anto kiko e konsekuensia, anto kiko a pasa tambe ku sierto dje artíkulonan ei den kurso di tempu. Tabata un pregunta. Bo ta mira ku na mi komi na mi ta formul'é. A kumbini nos politikonan atraves di aña di revisá statut òf simpelmente nos tabata konformista i flo? No a revisá statut Òf nos ta gana hopi sèn, p'esei nos ta hasié ori. Sí, den e buki mi ta splika e punto ei a base di konfortabilidat. Ke men ku e polítiko no a atendé ku statut, el a habri man duna Hulanda tur e oportunidat pa Hulanda goberná, anto e polítiko e ora ei a bai sòru pa su mes, anto pa su hendenan. Ke men e fuera di biahamento etcetera, pero e komunidat ku e polítiko tin ora ku finalmente e no ta preokupá ku te tin ul te mester sòru pa Kòrsou. Anto ora e ta laga esei den man di Hulanda krea debe, krea debe masha grandi mes, anto na un dado momento benefisiá su kompañeronan òf su hendenan, anto laga Kòrsou pa su kuenta 70 aña largu, anto awor aki nos ta mira ku Hulanda a hasi bon uso di tur e artíkulonan djaka, pasobra den statut tin artíkulo venenu, anto tin artíkulo djaka. Anto Hulanda a hasi uso di tur e artíkulonan djaka pa tiki tiki e kome, kome, kome den e outonomia a ku a sobra no masha di autonomia awor aki na 2024. Tin algo den statut ku Djene por bisa ku segun bo bo pensamentu ku esaki tabata ku of a kumini Kòrsou 70 aña largu? No, mi no a topa niun. Mi no a topa Nada niun den artíkulo statut. ku sa statut tabata traha pa hasi uso di Kòrsou, pa hasi uso di teritorio di Kòrsou, pa hasi uso di e hendenan bibá na Kòrsou I awendia nos ta mira ku Statut ta interesá den e teritorionan. Anto delastre ta tin un ampliashon i un kambio den nos teritorio di laman, e parti di nos bai te na Santo Domingo ta tin kambio, anto e kambio tambe ta teritorio di Hulanda a amplia asina den Karibe. Anto si mañan haña petroli den e área ei, bo sa mes ta komprondé ta dikon mester ei nos. I awor aki, awor aki den e ambiente ger di guera ku Hulanda ta komandando i no awor ku Rutte a bira esun ku ta trèk NAVO, pero promé NAVO, ke sí. esei, un di esnan prinsipal di ku tabata stimulá akshon na Ukraina tabata Rutte. Ya, promé ke bira sekretario general. Anto Hulanda a drenta e área di militarisashon, di bendemento di arma, anto awor aki e. arkitekto ku tin ku diseñá e asuntunan di guera. Anto aki na Kòrsou nos a detektá maniobranan pa usa nos teritorio pa asuntunan militar i nos a sigui algun parlamentario hulandes ku a trese dilanti ku nan ta haña ku mester pone fábrika di arma i depósito di arma na Kòrsou ku Aruba. Parlamentario hulandes? Parlamentario hulandes di Tweede Kamer ku a trese Tene bo dilanti. menshoná ta ken pasobra mi ta bai mi ta bai buska nan mi ta bai buska nan pa mi. Mi tin ku busk'é pa bo. Mi tin ku busk'é pa Oké. bo pasobra el a sali den diferente medio di prensa kaminda e ta deklará ku e ta haña ku mester traha posibilidat. Anto bo su mes ta komprendé ku tin e kapa. Si tin desempleo, oké, nos ta pone fábrika di arma Bo sa hende ta haña trabou i nos ta pone depósito di arma tambe riba nos teritorio. Pero nos ta mira mas desaroyo, nos ta mira desaroyo di basenan militar na Hato dos, na Wakawa, na Koral Tabak, riba Seri Ararat, na Parera, na Suvisat. Nos ta mira e desaroyonan, nan ta deskribí niun kaminda, pero nos ta mira nan tuma lugá. E hendenan ku ta biba den e besindarionan ta señalá e movementunan, anto esei ta nifiká ku Kòrsou lo bai haña den e mundu béliko ku nos ta biba aki, Kòrsou lo bai haña un posishon, pero un posishon den kuadro di guera ku ta hinka nos den dje, ku nos no ke tin nada di arte di parte den dje. Rene, bo sa un palabra ku hopi hende ta tende mi ta bisa regularmente, ku nos kier sa ku mundu, nos komunidat ta asina malkriá tin ora ku nos kier sa ku mundu ta kuminsá na kura e mal kaba na yanchi kristian. Anto nos ta asina okupá ku no polítika, politikeria ku fanatismo barat aki riba, ku nos no ta ni hisa kara òf hisa orea bira kara un ratu den direkshon di hendenan manera abo pa skucha, pasobra realidat nos no gust'é. Dia bo pone un fiesta doble òf laga doble komponé loke bo ta skibi den buki ei, anto pone na un ritmo bailabel por ta nan lo kuminsá komprondé pidi. So nos ta dansend ten onder nos ta bai. Kiko ta pasa? No, ablief? Ah, no, pa kababo. Kiko ta pasa? Hulanda ta den un situacion ku Hulanda simplemente, anto wak ami no ta culpa Hulanda. Ami semper mi ta bisa kada ken ta wak di nan. Hulanda tambe ta wak di dje, ta nos no ta wak di nos. Hulanda ku Rutte awor aki ta papiando fuertemente kuente guera, etcetera, etcetera. Djaya banda nos ta papiando mas tanto di emansipashon. Anto usando esei, hopi be palabranan manera um, Komishon di Dekolonisashon, Nashonnan Uní, pero djaya banda Hulanda ta un di e protagonistanan mas grandi ei den. Ora bo ta papiando di esei, ora tur hende ku ta papia di kuente Nashonnan Uní, Komishon di Dekolin, tur hende sa bon bon ke makamba nan ta gaña parti dos kòfi, labia nan bana na awa, kòre buska nan pa hasi nogoshi kuné, enton na final nos ta keda na nishi largu. Kiko otro por hasi pa por ehèmpel konsientisá mundu riba loke Hulanda ta hasiendo ku e islanan? Esei ta un tremendo punto, pasobra ta einan den e direkshon nos tin ku bai, manera por ehèmpel James Finies ta hasi ku e situashon di Boneiru. E ben básikamente, pa kuminsá kaminda bo a kuminsá Angel, bo a bisa tokante ku Kòrsou ta kuminsá na pariba kaba pabou ea, e ta parsialmente tambe komo falta di nos polítikonan ku no a interesá pa haña relashonnan eksterior den nan man. Pasobra kon bo por tin asuntunan interno di bo pais den bo man anto bo no tin asuntunan eksterior. Ke men nan a laga tur kos di eksterior den man di Hulanda, anto nan a atendé e kosnan lokal anto manera bo a bisa awor e komunidat komo polítiko pasobra bo ta kibra bo kabes òf kansa bo kurpa ku otro kosnan ku si ta importante pa e pueblo. Awor ami ta bisa. Pa pueblo por por bira konsiente e mester informashon. Hopi informashon e mester pa bira konsiente. Anto e hopi ku mi a bisa ei por ta den hopi korto tempu tambe, pasobra si bo usa tur e medionan ku tin na Kòrsou pa duna splikashon, anto hasi e splikashon konkreto, hopi hende lo komprondé relativamente lihé. Pero kiko ta pasa? Ora papia di Nashonnan Uní, ora papia di Komishon di Dekolonisashon, etcetera, e kosnan ei ta nan ta bai pèrdí pasobra nos pueblo nunka haña sufisiente informashon kiko ta Nashonnan Uní, kiko ta Komishon di Dekolonisashon, kiko e konsepto dekolonisashon ta nifiká, kiko ta nifiká derecho di autodeterminacion, etc. Tur ta cosnan cu por ta e pueblo ta tende un rato, pero nan ta drenta sali. Pero mi ta papia di pueblo, mi ta papia tambe di politico. Anto, pa yega na un nivel caminda bo por bisa bo ta, bo ta un entidad cu por sinta na mesa, delibera, discuti, analisa hunto cu otronan riba mesun nivel, otronan mi ke men, e kolonisadó Hulanda mes i tambe hendenan di Nashonnan Uní etcetera. Pa bo yega einan bo mester di un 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 ekipo, un batayon di personanan yu di Kòrsou ku ta kere den Kòrsou, ku ta kere den nos mes, ku ta konvensí ku nos komo yu Kòrsou riba nos mes nos lo tin un futuro briyante basta nos kap ku korupshon. P'esei tur pais tin problema kuné, nos tin ku sa ku nos tin ku nos no por bai un lucha pa bira nos mes òf un lucha di dekolonisashon, nos no por bai huntu ku korupshon. Korupshon mester pone un banda. Anto nos ta yega hopi leu i nos mester kuminsá un kampaña grandi nashonal riba kiko ta Kòrsou, kiko ta Hulanda, anto entre otro kiko ta Statut. Pasobra einan nos ta kai chikí. Pasobra nos di Kousa Promé, por ehèmpel, nos a lanta promé ku ami a lanta Kousa Promé, a lanta Akademia Popular Errol School. Pasobra bo no por bisa un par di hende ban den polítika anto bo no konosé bo no konosé polítika ni bo no konosé bo bo mes, bo konosé bo mes, bo konosé bo historia, kultura, etcetera. Anto e akademia su tarea tabata ta pa prepará hendenan. Anto despues nos a lanta e movementu polítiko. Anto ora lanta e movementu polítiko e akademia bira su ala di formashon. Nos a sigui forma nos miembronan, pero tambe nos a trata abrí pa otronan partisipá. Anto sigur a partisipá bastante, algun shen, ocho shen, kasi mil persona a partisipá e último dies aña den formashon. I nos ta mira nan reakshon i nos kontakto ku nan, ku nan ta ei, ku nan ta sigui e desaroyonan i awor aki ku a yega na buki riba statut, nos ta mira e reakshon kon e hendenan, algun dje hendenan ei mes tambe, kon nan a bula riba e buki Pone ku ora nos a kuminsá ku benta di buki, den un anochi e buki a kaba. Anto ku nos ta Awo ora Janet, ki ta. Janet, Janet, mi ke mi ke wanta un rato aki nan, kaminda ku Janet bisa di um, konosé bo mes i konosé e hulandesnan, kon bo tin ku atendé ku nan. Ora e gobièrnu aktual a sinta no, Rennox Calmes a pidi un reunion riba dekolonisashon. Sa ku Janet ta kòrda e kos ei. Anto Sí, awe mi ta kòrda. bai bis'ele, awe mi ta bai bis'ele públikamente, ami tin notulonan di reunion di MFK dje tempu aya, kaminda Primer Minister a bisa nan wanta ku e reunion un ratu. Ami tin e Sí. dokumento ei, dus si nan hasi kinan ke, ami tin'é. Um, Anto, e reunion ei mi banda no di sa ke la esei, bini, ke la tuma, Mi no sa ke la tuma lugá, ni ke no a tuma lugá mas, pero si nos mes no ke papia riba e tópiko aki, ta kon nos ta hasi konvensé e pueblo pa yegi nan? Eksaktamente, mi ta duna bo rason, señor Frans. Pero di otro banda tambe e mesun politikonan di MFK, tempu ku nan tabata den oposishon, Caril Monte a traha un paper, un karta pa Nashonnan Uní, Korekto, sí. básikamente pa un liña di dekolonisashon masha skerpi i bon kla, anto e nan di MFK tur a firma. Tur ta bai eens Anto ora kuné, nan sí. bini, ora e gobièrnu bini, e kos ku ku Javier a bisa awor, esei a sosodé. Ke men ora mester a kontinuá, awor ku bo ta den gobernashon, awor tin ku saka e karta i pone riba mesa pa ban sigui, einan e prome minister a bisa, no, e kos ei awor aki nos no ta tra, anda, Ni a ta trat'é. oportun. Ya, Sí, sí, sí. esei a Sí. sosodé. Awor tin un kos mas ku mi ta sinti falta di dje, si René a skibi un buki awor di aki. Um, na mi wak kon mi ta formul'é den e tempu moderno djawendia, no? E buki aki, por ehèmpel, e ta bini den un forma di un luisterboek tambe, e ta bini den un forma digital tambe, paso a si nos ke yega na esunnan mas hóben, nos mester kambia e fórmula di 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 aserká, paso e muchanan djawendia, René, na mi na mi splik'é un ratu di di eksperensia. Mi tin un sobrino di ocho aña, no? No ta poko doló di kabes mi ruman ta pasa pa e kabayero aki tin un buki den su man p'e lesa. Ora bo dun'é un iPad, dun'é un YouTube, e mes tin su kanal ke ta graba su videonan na ingles. Wowo será anto tin ora nos tin ku por desifrá ta kon el a hasi hasi e kos ei. Dus si e tin e material e digitalisá, e ta yega esaki mucha tambe. Korekto. Esei tambe ta e intenshon. Nos ta tene kuenta den e situashon aki. Na promé lugá ora ke sali na papiamentu, pasobra pa nos esei ta hopi importante ku mester tin splikashon riba nos leinan i un lei importante manera statut na papiamentu, pasobra tur otro lei ku nos tin, tur tur otro lei ku nos tin na Kòrsou ta na hulandes, ke mei di un distansia, di un distansia basta grandi pa e pueblo. Nos ta bai tradusí e buki aki tambe na ingles, di modo ku e por bai mas leu ku serka nos. Anto banda di esei, e parti di digital kaminda tiki tiki nos por saka material ku e hóbennan por hasi uso di dje. Anto tambe ku ya kaba tin un palabrashon ku un persona ku tin un rúbrika den korant pa tiki tiki e material sali den korant tambe. Anto, I, i banda ta bai tambe, por ehempel, bendela internacional riba, riba Amazon, riba bol.com, e lugarnan aki tambe. Bo pon e buki i kumpra òf ta na Kòrsou so te ainda? Um, uh, te kaminda nos ta awor aki, ta na Kòrsou so. Despues, ora nos kabe tradusi, anto ora nos ta wak e plan mas grandi, te kaminda nos por yega ku e fondonan limitá ku nos tin. Anto un punto tambe importante di buki ta ku na Kòrsou Mayoria hende ku ta di edat si ta atendé ku buki ainda. Anto Kòrsou tin un un laga bisa un porsentahe hopi haltu di hende grandi, anto nos ta konsentrá entre otro tambe riba nan, anto ku nos charla ku nos programanan kòrtiku nos ta konsentrá riba tur hende entre otro e hóbennan tambe. Si, riba riba 55% ta hende grandi, ta net ta nan devotonan tambe. Sigur, sigur. Awor, René, mi ta bai bek un ratu n'e parti di dekolonisashon. Um, hopi hende awe ta ku nan boka yen, anto semper mi tabata kontra kon nan ta menospresiá un pais manera Haiti. Por ehèmpel, Hasta e pais, osea e cos ta Isla Española e yama. El a wòrdu partí despues den San Domingo ku Haiti. Anto kon e dominicanonan ku ta haña su nan ta blanku ta diskriminá e haitianonan dikon pasobra nan ta hende nan nan a wòrdu ultrajá. Awor, kiko mi ke yega na dje? Ta masha konosí ku e paisnan europeonan i paisnan kolonisador ora nan duna bo bo supuesto libertat Nan ta mar'é na kondishonnan pa hasi bo muchu mas pober di loke bo ta ta, bo ta kue Haiti. Maginá bo Fransia dun'é su independensia, enton kaba Fransia pon'é paga but pa resi su bida. Kaba di sloop e lugá si tur koño, awe, ata, sorry. Un a bai ei. Pero básicamente ta esei el a hasi. Anto, Kiko el a hasi? El a, el a, el a mina e lugá, anto kaba pone nan paga Fransia Sí. but, pone ku nunka e pais haitiano, anto bo sa kiko ta tristu? Ora bo ta menospresiá nos mes hendenan ta menospresiá nos mes rasa, yamando nan tur tipo di kos, pero pa ami Haiti, haitiano ta un di e negernan ku mas kurashi i orguyoso na mundu. Pasobra logra liberá fi Fransia no ta fásil. Pero loke a bin despues ku Fransia, ku Merka, ku tur eseinan, a sòru pa e pais ta kaminda e ta ei. Nos ta prepará, bosan ta prepará pa e tipo di senarionan ei tambe? Sí, como no. Como no. Haiti pa nos, ami bisa mesora con Haiti pa nos ta un ehempel. Haiti pa nos, nos ta mira Haiti como un di e elementonan den Caribe di mas desaroyá cu nos tin cu sigui nan ehempel. Nos ta consciente kico a pasa cu nan. Mesun cos cu ta pasando na Africa awor aki cu cu colonianan frances. Nos nos sa tambe cu men cu nan a pone presion riba Haiti, 140 y pico aña mester a paga. Anto na un dado momento nos sa tambe cu tur e regimennan cu ta tin na Haiti, cu tabata usurpa e pueblo, tur ta regimennan cu mericanonan, europeanonan a pone. Anto cu ta dividi e pueblo, pa e pueblo keda briga semper, anto pa nan keda. Ta nan ta domina materianan na na Haiti. Ta nan ta domina fabricanan cu nan ta haya labor barata na Haiti, pasobra ta esey ta nan interes. Nos ta consciente di esey y pa nos Haitianonan ta nos ta e e pueblo cu nos ta wak na dje como ehempel. Nan ta di Dahomey, ta hendenan fuerte, nan ta cu nos sa kico a pasa cu nan y sigur sigur nos lo ke ta aliado cu nan semper tambe den futuro. Te mende esey pa nos. Y atake riba Haiti esey tambe den mi buki mi ta bin riba dje, atake riba e hendenan cu ta briga pa independencia. Pasobra aki na Kòrsou, ora bo papia di independencia, ora bo papia di kolonialismo hulandes, ora bo riska bisa algu kontra dominio hulandes, tin poko yu Kòrsou, nos poko nos tur aki ku ta sinti un doló, anto nan ke mata bo. Ki nan ta bisa? Nan ta bisa bo ta frustrá, bo tin rabia riba makamba, anto ta kompleho bo tin. Ke men bo sa mester sa di nan, ke men basikamente nos e kosnan ei un ta stroba nos hasi nos trabou. E ta stimulá nos pa nos traha mas duru pa mas tantu yu Kòrsou tambe join e lucha. P'esei nos ta mira ke men Haiti pa nos, e kuente tin un mas tambe, e kuente pasaporte. Tur pais tur pais independiente na mundu tin pasaporte. Bo por biaha tur kaminda ku bo pasaporte. Anto si tin pais ku ta bisa bo mester visa, ta buska visa. Ta buska visa, sí. Aki ta e problema. René, den siman aki, m'a mira señora Omaire Leeflang a saka potret di pasaporte, anto e ta broma ku nos ta den Reino. Anto ami, m'a start un diskushon gewoon kuné, mi di kuné, ok, e pasaporte ei dikon no tin mas kos pa mustra komo benefisio? Pasobra nos ta papiando ku hende pasaporte, pero pa mi e kos a bira un klishé kaba. Pasaporte, pasaporte. Ma mira poko hende ta komentá no, ku mi sa ku nan tin pasaporte pero nan bai ni Boneiru. Nunka. Ta papia ku hende pasaporte. Pasaporte tur hende tin. Bai yega mira haitiano, bai yega mira cubano, bai mira dominicano, bai mira nan tur kaminda na mundu to. Anto segun mi Segun mi, dominicanonan por ehempel mester hasta visa pa bai cierto otro pueblo. Pasobra ya tanto te ta tur caminda na mundu nan tin mester di visa pa yega, pero nan ta tur caminda. Sí, Como hoy no está? Mas que gato, mas que gato, ora mi por te auto na abi, por cierto, un, un caballero dominicano a coge junto con nos, pa bin, bin training de béisbol. Nan ta aki tambe. Ok. E punto ta... So, ese no son di barquito. No. Habli? Mi di, na pasa di, na pasa con paspoort dentro ku Hulanda, nan por dentro ku barquito Hulanda. Ah, ok. E, e punto básico ta ku pasaporte ta un papel, un documento ku bo mester pa bo viaja kuné. Pa bo drenta paisnan kuné. Anto una bes nos bira un pais independiente, nos no mester di spesífikamente tal i tal pasaporte, pero nos mester pasaporte di Kòrsou. Anto kada bes ku ami biaha, mi ku mi tin ku yena den e sheetsnan ku e pasaporte anto ku nashonalidat, e ta hasi doló. Pasobra ami ke yena un dia ku mi ta di Kòrsou. Ya, anto mi ke saka pasport di Kòrsou. Pero, pero nos no ta trahando pa yega nan, si no. Nos no ta, nos no trahando pa yega nan, nos, nos ta gobernando, paso wak awor aki moneda nobo ta na caminda, nos te bolbe bin con moneda hunto cu Sint Maarten. Nos no yega no moneda di Kòrsou. Nos, nos ta manera ketu bai, nos tin keda, nos tin keda den un grupito pa nos sinti nos bon. Sí, esei ta maneho hulandes. Esei no ta maneho di un pais autónomo ku ke lucha pa su mes. Pasobra fe ora e hulandes a disidí. ku Kòrsou i Sint Maarten huntu ta haña un Banko Sentral, nos mester a rechas'é pasobra Sint Maarten tin su maneho ekonómiko distinto fo'i nos, anto ora ei kada un hende. Si nos ta un pais, nos no tin problema, pasobra nos di Kòrsou promé ta mira ku nos mester sigui traha riba e union di e islanan ex kolonia, ku awor ki ta kolonia hulandes, pa nos trata mas tantu posibel pa forma unionnan, aliansanan huntu. Pero ora boso ta mira. Abli? No, kaba bo, kaba bo. Sí, ora kolonisadó ke tene bo dividí, anto e ke keda ku kòntròl riba bo ekonomia, anto e ta sòru pa tin un banko sentral pa dos ekonomia distinto, anto e ta sòru tambe pa e desaroyonan di moneda, etsetera. Pasobra tur ta maneho di Hulanda, no ta maneho di Kòrsou. Sí, sí. Pero unda, unda boso ta e ora ei? Pasobra bo ta bisa awendia um, Union Europeo tòg e paisnan ta traha huntu. Henter e globalisashon tòg hopi pais ta buskando aserkamentu ku otro. Kon boso ta mira esaki? Um, si mi, si mi, si mi interpret'é bon, um, mi ta sinti for di kousa promé, e mi ke ta yo mi pia, mi ke ta mi so, anto ora ei boso tur wak kon boso ta hasi, ami ke ta mi kos mi so. Ami bisa el bruto asina ei. Aha, no, nos pa ku Antia, por ehèmpel, nos semper tabata kontra e idea ku a dividí Aruba, Boneiru ku Kòrsou. So nos te ainda nos ta mira ku Aruba ku Kòrsou ku Boneiru mester ta un pais. A di habla papiamentu, pero ku un ekonomia ku ta masha benefisio mes bo tin na teritorio, pero na posibilidat tambe. Anto pakiko un situashon kaminda tres isla banda e otro ku ta papia papiamentu ku tin semehansanan kultural, pakiko bo tin ku split? Pakiko? Anto nos no ta di akuerdo ke den nos polítika, si un dia nos ta tin e posibilidat pa hiba polítika, nos lo sòru pa tin relashonnan i gruponan di trabou, interkambionan ke men pa poko poko yega na esei, interkambio kultural pero tambe interkambio sientífiko. Pero nos bai mas leu, nos ke interkambio tambe ku Cabo Verde, pasobra Cabo Verde tambe ta papia papiamentu. Ke men fe tempu ku nos ta na bida ku nos sa ku Cabo Verde einan ta e kuna di papiamentu, un gobièrnu kulto, kuerdo, un mester a hasi kontakto ku Cabo Verde, te nos tin tratadonan ku Cabo Verde, sientífiko, kultural, etcétera, ekonómiko, etcétera. Pero kon por ta ku nos ta keda isolá? Dikon? Pasobra nos polítikonan laga tur kos den man di Hulanda. Ya? Anto e ora ei abo mes ta keda semper sintá riba e stul, anto ta gosa sí, pero Hulanda ta hasi tur sobrá kos, anto bo pueblo ta bira mas pober, pasobra bo pueblo tin problema ku kuminda, pa kumpra kuminda, pa haña kas pa biba den, pa paga hür, etcetera. Dus esei ta nos problema, ku henter e desaroyo polítiko a bai, pero e desaroyo ekonómiko, sosial a bai atras mes mes. Awor, pa nos bai den e parti politica, e relacion awor ta bisa aki bo mester drenta parlamento. Con ta o causa prome? Con bosan ta mira bosan mes pa proximo eleccion? Segun mi ta for di 2012 bosnan a lanta, bosan a purba numeroso eleccion, pero bosan no a logra yega na asiento. Con bosan ta mira e panorama actualmente? No, nos a lanta 2015. 15, sorry. Ok. Sí, 16 estaba eleccion. Sí. Anto, nos a, nos a, eh, lanta, eh, academia lanta mas trempan. Anto, el okay. partido mes a lanta 2015. Anto, mm -hmm. nos a eleccion 2016. Dus un prome, 2017. Después seis uno, sí. dat die eleccion trove. Nos a bai dilanti nan ku 5.8%. Despues a tin elekshon na 2021, nos a bai dilanti ku 24%. Anto awor aki ta tin elekshon trobe, nos a traha hopi duru. Foi 2021 bin ariba, nos a traha hopi hopi duru mes, anto awor aki nos ta nos ta sinti i nos ta mira, nos a nos a sondia tambe e kresementu ta respetabel. Ke men nos ta karga e speransa ku den e próksimo elekshon si e kresementu lo yega ku nos ta drenta parlamento. Dus esei ta nos. Ke men nos no a pèrdè. Na more papia niun elekshon, nos a bai dilanti, òf mihó bisa nos no a bai atras, manera tin sierto partido ku a disparsé òf nan a mira kon nan a baha di djes piku mil bin abou. No, nos a krese 5.8%, despues 24%. Entonces, einan nos ta, einan nos ta traha pa e porshento sigui subi pa nos drenta e beki den Parlamento di Kòrsou. Awor, um, bosnan, gausa promé, um, bosan tin total ora ki nuebe aña eri. Sí, nos ta hasi 10 aña otro aña después. Sí, ok. Bosan ta haciendo 10 aña, pero e tin dos cosa ora ki. Ora bo ta den kaya gifo, bo ta tende e palabra sí, pero awor ta pa ken mi tin ku bai vota? Pasobra nan no ta mirando un alternativa riba loke tin awor aki. Pero hopi ben bo ta haña e, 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 laga nos bisa, e tipo di pensamentu ei a base di loke nan ta mirando puru komo esnan ku tin asiento awor aki. Mi ta komprendé esei. Pero e otro un banda, um, Bosnan. Oh. Uh, y ahora mi tengo formula de pregunta un tiki. Bo, bo que vai llevar unión. No, mi también No, ok. Ok, ok, ok. Sí. Um, tin e palabra que nos ta llama na holandés se llama preken en eigen parochie. Bosnan preken, preken en eigen parochie. Ok. Predica na eigen parochia, sí. Predica den mes, den bosa mes parochia. Awor, um, toevallig mi ta tin conversacion ku Giselle. Digo ne, um, mi ta haña ku bosnan tin ku mi opinion, por ta mi ta robes, por ta e ta sucediendo, pero mi ta haña ku bosan mester tin un tiki mas reach, reach den sentido di bosa kaba ken ta kubo, pero tin un strategia pa ban konvensé esun ku ta ku no ta komprondiendo bo, laat mi usa e palabra no komprondé, mi ta bisa esun ku no ke tende, esun ku no ta komprondiendo e mensahe. Tin un strategia pa bai sali eigenlijk for di e bubbel pa ban reklutá mas hende, tin un strategia, pasobra awor aki boso mester ta poko mas agresivo, pasobra ta un bèki ta bin firmamento e lista. Boso tin tin un strategia prepará pa esei? Bon, nos strategia ta ku nos ta moviendo manera nos ta move i e forma ku nos ta move. Uh, mi tin ku bisa básikamente eifonan tin un idea di kiko ta polítika. Okay. Eifonan tin un idea kiko ta kampaña. Nos no tin e idea ku tin eifo kiko ta kampaña. So kampaña te konan ku nos ta tende awor aki. Ya? Esei ta kampaña na Kòrsou. Anto pa kolmo kampaña na Kòrsou ta komersial. Bo mester tin algun miyon florin pa bo pasa den kampaña. Nos no ta mira e asina. Nos ta mira, nos ta pa, si nos papia di kampaña, si nos, nos tin ku papia di konsientisashon. Anto nos ta traha, trabou di base nos ta traha, ku hopi hende no sa mes ku nos ta trahe, ya, ku nos organisashonnan ku nos ta traha kuné, manera nos organisashon, nos kooperativanan ku nos ta traha kuné, i e relashonnan ku nos tin di asistensia na diferente organisashon i personanan na Kòrsou. Esei no hende ta mir'é, no hende ta mir'é, tampoko no hende ta konsiderá ku si nos tin pa ai dos siklo di formashon kaminda bo ta paga solamente sèn di inskripshon anto bin tres luna lès por nada. Un hende ta konsiderá esei kampaña i esei ta nan ta konsider'é polítika. Nan ta konsiderá tampoko ku nos ta tene un un charla na nos sede riba por ehèmpel un un aspekto kultural. Esei ta polítika. Polítika ke men Politica, manera awor, ki zundra otro, hasi kiko, hiba otro, UM, etc. Nos no ta participá den esei, i e politica ei nos no ta du, nos ta participá n'e, pero banda di esei, nan, si un hende bisa, no tin alternativa, anto e vota pa esnan ku t'ei, mi ta bisa, ta kiko e ke anto? Pasobra un tin alternativa, ok, ta bon. Pero bo ta bisti bo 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 flanè di e partidonan existente tra op tòg bai vota pa nan. Ta kua alternativa? Ke men ta manera bisa ku no tin alternativa. E punto ta den e totalidat di partido ku tin un hende ku ta pensa kuerdo mester buska den nan. Si e ta mira ku tin hende serio, ku tin organisashon, ku tin un struktura, ku tin un pensamentu fiho, ku tin un ideologia, anto ku ta serio. Anto Awor, nami, eu nami, kisas bo ta un alternativa. nami, nami wak, por ta mi cambia pregunta di Angel de otro formula. Cuanto voto causa prome a kue ultimo eleccion aki? So mi no tin e lista hunto cu mi awor aki. Mi no ta corda, pero e ta casi 3000. Casi 3000. Anto un asiento tabata 4000 y algo, toch? 3800 mi kier sa. 3800, ok. Ta nifica cu causa prome falta 1000 hende mas. Anto e 1000 hendenan ey bo yega un asiento, probablemente bo tin cu bay busque den e hendenan cu no tin alternativa ey of cu ta bisa cu no tin alternativa. E hendenan ey ta yegando na e politica cu bosan ta haci na e anochi na informacion, na e academia Errol Scope, e hendenan ey ta yegando, bosan ta sinti cu caranan nobo ta acercando y cu ta posiblemente votadornan nobo pa awor di si bosan yega boso asiento? Nos ta kere cu si, pasobra nos analisis ta bisa cu si. Ke men den e sentido cu si nos yama djawe pa mañan, nos yama hendenan bini, nunca nos no ta cay boy 50. Siendo cu na Corsou den cultura, cultura di Corsou, calke otro partido cu tin, nan yama un nochi di lo que sea, un nochi di informacion, anto nos ta reta nan, nan no por haya mas hende cu nos. Ya? Oye, Keme esta, cada un esta lo que ta llamada cu nos pasando. Awor aki nos a yama pa presentacion di nos buki, nos esun ku konosé nos sede, henter nos sede parti dilanti nos a kubri na stul, nos a yena nos dilanti nos sede yen yen. Ya, fe mitar di shete, promé ku mitar di shete nan te kaba. E ben e tendensia di bini nos kosnan, nos ta un midí pa nos. Pero e relashonnan ku nos ta haña ku ta tuma kontakto. Awor aki nos tin un lista ku ta yegando 50 hende ku ke warda buki pa nan, pa asina buki yega pa nan kumpra. Ke men den 2 dia, djadun, den, sorry, awe ta dja mars, den ayera ku awe, 50 hende a yama pa nan pa buki. Pa nan buki. De paso, mi ta bisa tambe e number ta 667 21 78. Ke men 50 hende den 2 dia pa e buki riba Statuut, ku ta nos buki, di nos, produsí pa nos akademia, anto ku ta kousa promé. Ke men nos tin kos pa midi. Anto tin hende ku ta midi ku e midinan ku tin riba merkado di asuntu di politika awor aki, e midinan ei ta midinan ok, ta midinan tradishonal. Pero si bo kue, si bo kue por ehempel djasabra ultimo ei tabata tin un un mandatario pone un bantopa den den área di Marchena meneer Van Nijdoorn anto ta segun mi ta grupo tambú algo asina ta tin kasi el a tapa kaya ta tin algo algo a sosode enanan y mami ya ta bay Punda proximamente awor aki mi ta imagina ke ta para trafico den Punda tambe ke men kisas toch algo mas pafo di sede pafo di otro caminda lo por yuda yega na e e e cantidad di hende cu tin mester dje. No, nos no ta kere den e forma ei. Anto, básicamente mi ta kere ku hasi un konteo na final, mi ta kere por ta e kampaña na por ta ta yega 5 mion. Mi ta kalkulá ku ta mester yega 5 mion. Si den pasado ta tin partido ku a keda ku debe di 800 mil heldu, ta nifiká ku ta algun mion a hinka den e kampaña. Anto ta esei ta kampaña di Kòrsou. Nos no ta partisipá den e kampaña ei, pasobra macho hopi hende ta basha bin p'e tambú p'e gruponan popular kultural ku tin, anto bo ta parti kos, aya banda bo ta primiti kos, bo ta paga un bon aki, paga kiko aya. Manera bia pasá ta tin dunamentu di bon pa be ku tuma kos den supermarket, tin be tin saku ku karni, e kos nos no ta partisipá den e, nos ke un politika nobo i nos ta bai mustra e pueblo en general ku e politika sinsero di aserká Hendenan ku informashon pero positivismo, ku tiki sèn pero ku bon boluntat, ku kurason abrí, ku nos ta logra. Ke men nos ta bai pa mustra ku bo no tin mester un miyon na Kòrsou pa bo konvensé e yu Kòrsou, pasobra e yu Kòrsou ta sufisiente inteligente pa e. pensa otro. Sí. Finalmente, René, mi ke bai riba e punto ku mi a menshoná ku Angelo Hoyati di dje, union. Mi ta sinti falta den tur e nuebe añanan ku bo san tin di eksistensia aki ku partido i mas tantu ainda ku e akademia. Falta di mira tòg un kaminda un union. Anto mi ta bai menshoné aki nana pasobra mi sa sigur di tres okashon for di 2017 boso a wòrdu aserká pa join riba riba un lista. Bo a bisa no, Aktualmente mi sa di dos aserkamentu sigur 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 ku bosnan a risibí. Un di nan bosnan a te hasta bai for di inisio indikando ku no, bosnan no ta interesá den e den e aserkamentu. E di dos mi no sa ku el a bai pero esei tambe bosnan a yama danki p'e. Pero dikon bosnan ta manera kos nos ta keda den nos propio seno so? Dikon no tin un posibilidat pa uni ku otro anto asina e hasi bosnan mensahe mas grandi? Sí, un, un kos ku bo a hasi robes ta relatá loke abo ta pensa. No, loke abo mas entende di informashon. Nos a bisa, na bini, nos a bisa no, ki etc. No, pero mihó bo puntra mi si No, nos sempre haña ta word aki. aserkashon, anto kon nos a reakshoná, anto dikon. Pasobra nos a ser aserká dor di tur organisashon polítiko ku tin. Nos a tene reunion Nos a tene, por ehempel, tin un partido político ku nos a reuni algun bia ku nan, nos a tene encuesta, hasta nos a tene encuesta pa evaluá e union. Anto finalmente huntu ku e organisashon ei nos a yega na e konklushon ku bèrdat mion nos kuminsá e diskushon ei atrobe dirèkt den Aprel ora elekshon kaba, pues awor aki ta muchu den kareda. Tur otro organisashon a aser, ku eksepshon di un organisashon mas ku a aserká nos trempan, pero e forma ku nan a aserká nos, ku e loke nos a splika nan, e tin tin diferensia den vishon kiko nos tin ku yega na dje. Anto nos a ser acerca awor aki den pitu pa por lo menos tres, por lo menos cinco organisacion chikitu ku awor aki den pitu ke bin uni ku nos forma un lista pa bai eleccion. Anto nos ta puntra kiko bo ke? Pa bo bai den parlamento of bo ke usa parlamento i politica como medio pa bo yuda Kòrsou. Anto nos konklushon ta un luna, dos luna promé nos no por be sinta forma union ku nuende. I banda dje esei foi un luna, un aña pasá ke men pa bo subi nos lista riba trinta i pico di o ta binti i pico di mart otro aña, foi trinta i pico di mart di e aña aki bo mester ta miembro di nos. Ke men pa wende subi nos lista e mester ta nos miembro un aña promé ku entregá lista. Pasobra un ta un ta gewoon nos ta bai ta un ko un farandula manera bo ta bai festival di tumba. Ta un kos serio bo ta bai anto ora bo mester ta uní den pensamentu. Anto ora mester tin oportunidat pa bo traha huntu ku nos, komprondé kiko nos ke pasobra nos ke hasi kos otro. Ya, anto ya den mart próksimo nos ta bai wak si e strategia ku nos a hiba, so nos tin tambe e gruponan ku nos ta traha kuné di artesania, nos tin grupo, nos tin kooperativa, nos tin diferente grupo ku traha kuné, pero ku pueblo no sa. Anto dia diesnuebe di mart nos ta, no, diesnuebe di yanüari nos ta lanta lansa nos lista, anto ora ei nos tin sorpresa tambe agradabel mi ta spera pa tur hende. Un pregunta. M'a trese ku aki ayera tanta ayera den un programa huntu ku mi ku Javier ku awor e ke cosa para bira manera ta shopmento around tin. Anto ku bo ta mira klaramente ku no ta eksistí e asuntu di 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 filosofia, ideologia, ta mane ta ora bo ta bezig den team di Grandes Ligas, nan ta pone hende riba merkado, tal hende ta firma ku ken, tal hende. Bo sa mi ta sinti mane un, laga nos bisa, un bèrgwensa ora mi ta papiando tin ora di politik di Kòrsou den e lastu dékada, laga mi bisa bo asina. Paso simpelmente ta yen hende superstar tin bon kantadó, bon kiko, bon tòrnu, ta kana shop around pa bai buska un salario sigurá komo mandatario o komo parlamentario. Bosonan, e loke bo a bisa mi, bo a bisa wor ku bo mester tin mas, bo mester tin at least un aña. miembro di Kousa Promé, promé ku bo subi lista. E kos a pone na mi e e e e e a pone mi kòrda riba e loke mi ta trese dilanti vários be kaba. Sèti hende ku ami ta bisa bo flat sèti sin bèrgwensa awor aki tin ku supuestamente ta mirando polítika komo uitweg pa nan bai biba bon. Paso si bo no por papia ku mi di bo ideologia, awor aki bo ta den un partido, laga nos bisa bo ta den par mañan, otro mañan bo ta den MFK, despues bo ta den Nacional, despues awor ta bo ta shop around den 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 Kousa Promé, Bo no ta politico, bo ta un sinberguensa. Mi ta kere ke e mecanismo ku bosan tin ei ta algo hopi bon ku hopi otro Masha masha partido bon mes. Masha masha bon, kuminsá si. pa atendé ke parakaidista pasobra masha hopi groene baret mes tin den nos politica kasi ke hula ku parachute. Si. Sí. Kon abo ta mira desaroyo ei? Mi ta di akuerdo ku e politica su nivel a baha hopi, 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 anto nos tin cu traha riba esey. Mi ta spera cu awor cu nos a, ora nos a bini hunto, nos di ban na academia bisa mi, Rene, pone e cosnan riba papel, laga traha un buki. Traha un buki ku nos por usa komo instrumento importante den e dekolonisashon ku nos ke pa tuma lugá, pero ora nos tin ku tuma e ehèmpel, sali dilanti anto pone e informashon riba papel pa pueblo por haña un materia pa diskutí rondó di dje. Anto ta p'esei e buki a bini, pasobra e intenshon ta pa e bira un instrumento pa diskutí rondó di dje pa por fin nos por kuminsá traha riba asuntu di outonomia anto ku para riba un espia. Esei ta nos intenshon. Awor René, pegando riba loke Angel a bisa aki, lastimamente ku for di 2010 bin ariba nos por proba ku ta partidonan ku a harma lista ku parakaidistanan, e parashunan ku tabata ku parashutnan ei, ta nan a gana elekshon. Laga nos ta franko, na 2010 ora ku Helmin Wiels a gana elekshon, e tabata tin un partido kla stabilisá, no sorry, ku Schotte a gana elekshon, e no tin un partido kla reglá kaba, e tabata un kos ku mester a harma na e momento ei. Despues di na 2012, Wiels tambe su kos no tabata stabil stabil. Ban pa man na 2016, e prome djes den man su lista, segun mi ta dos tabata manista of tres. Asina mi por sigui bai. 2017 ora bin ku e Jean Rioganat bek, tambe ta mesun kanshon, ta yena bin bek kas ku kos ku kai ku parachute pa nan por a gana elekshon. Awor aki ku MFK, mesun kanshon tambe. Nos tur por mira den top di MFK, mayoria di esnan sintá den parlamento di MFK no tabata den MFK anteriormente. Kon nos ta hasi kontrarestá e kos aki segun abo? Di forma ku nos ta bèña hendenan bèrdat ku nos por forma manera boso ta hasi aki, anto bai elekshon kuné, paso nos historia lastimamente ta skibí awor aki ku parachute ta gana elekshon. Sí, e, e, e ta fácil, no? Pasobra el a, el a bira un kos ku tur hende ta kere den e parachute. Tur hende ta ta konsehá partidonan, wak tal hende ta kanta, e tin e tin hopi fanátiko, e ta ki ke men el a bira un parti di e farándula di elekshon. Nto no ta fásil pa bo kit'é. E manera pa kit'é ta si nos, por ehèmpel, logra trahando manera nos ta traha, logra yega parlamento sin asuntu di parachute, sin asuntu di miyon florin, etcétera. Anto esei por ta un ehèmpel pa ku por otro. Anto nos ke ta un ehèmpel tambe ku por otro. Anto hopi be bo ta haña bo ku aserkashonnan ku ta bai den direkshon di farándula di elekshon. Anto nos hendenan sa ku nan tin ku señalá e kosnan, nos ta papia riba nan den organisashon i huntu a usa nan komo ehèmpel kon no mester tuma lugá. Anto nos ta sigui. Ke men mi sa ku den e mundu ku nos ta di politika e situashon no ta fásil. Ke men no ta fásil pa nos, pero nos a krea rondó di nos ideologia, nos a krea e fortalesa pa por sigui i nos ta sigui. Ok, ok. Konta, si Angel bai? No, dale bai. Dale bai, Sí, konta ku formamento di lista mes. Pasobra bosan bisa bosan ta bezig, bosan hendenan kaba hopi datu, bosan tin bosan fecha pa saka boso lista. Bo ta sinti ku e, òf, òf, laat mi puntra asina, e lista ta bai tin kambio riba dje òf ta basikamente e mesun, mi bisa mesun karanan nos por haña bèk riba e lista di Kousa Promé? E lista lo bai bira interesante. Dia diesnuebe di yanüari, e lista ta kla kaba. Ke men e hendenan ku ta bai riba lista tur ta konosí un par di luna kaba. Ta solamente e sekuensia riba lista tin ku bini próksimamente, pero e hendenan ku ta bai riba lista sa esei segun mi tres luna kaba. Nan sa ku nan ta riba lista, e sekuensia nos te wak, pero lo tin sorpresa. Den kuadro dje folklore un tiki no laga mi puntra esaki, ta René mes lo ta na kabes dje lista òf nos lo spera ku Giselle ta na kabes di lista? Bon, esei dia 19 di januari nos lo wak. 19 di januari. Bon, pasobra nos ta Ok. nos ta publica nos lista prome ku e dia oficial di entrega di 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 um, Di lista. eh, lista. Eh, Sí. Keda pendiente, lo tin sorpresa. Ok. Pero un sorpresa agradabel. Ok. Den e parti final aki. Um, si bo tin un mensahe personan ku a kuminsá, anto tòg nunka me gusta e sistema a ku nos tin awor aki, ku nos ta hañando nos último añanan ku elekshon ku ta kai den karnaval, etcétera, etcétera. Ah, bo. Bo sa, anto, paso tur hende sa bon bon ku ora atraves di aña ora un parlamento no esaki, tur. Den, anke esaki, ya, esaki un pasa muchu ko, pero tòg, ora bo ke pasa pueblo un klesté, bo ta hasié den dia na e fiesta. Sí. Um, si awor aki bo por duna un konseho na esunnan ku ta sigui nos, pasobra meskos ku tin bo siguidónan, tin hendenan ku no gusta bo tambe ta sinta ta wak no, pasobra tin hende semper ke sa kiko esun ku mi gusta i ta bisa, bo mende? Exacto. Kiko, kiko, kon, ki konseho, ki ta e palabranan ku lo bo tin pa nan, esunnan ku no ta kere den loke abo ta kere den? Pasobra esunnan ku, ku ta bai trae boi, bo sa manera semper mi a bisa, Dios ta wòri ku su kreyentenan, e ta wòri ku nos paganonan aki, so ta no mester kura. Um, Sí. Kiko ta bo mensahe pa nan? Bon, e mensahe ta ku ku nan mester mira tur esnan ku ta den kontienda komo yu Kòrsou, na promé lugá. Komo yu Kòrsou ku ke algu bon pa Kòrsou. Esei ta e prinsipio. Nos tur ta igual i Si bo no tin mesun opinion ku nos, konsiderá ku bo tin un otro opinion, pero nos ta keda mesun yu Kòrsou, mesun bon ku otro. Ta p'esei nos, ora nos ta pone aktividat, tin bia nos ta pone aktividat na nos sede. Pero kiko ta pasa? Den pasado a krese e pensamentu ku mi bo no ta bai sede di partido, pasobra ora bo bai sede di un partido ta parse manera ta e partido ei bo ta. Pero nos a kibra kesei. Nos ta pone aktividatnan na nos sede i nos a ripará ku un tin barera pa yega serka nos. Hende ku ta di otro partido tambe ta yega. Anto mi mensahe ta pa nos ban trata asina ku otro. Ke men ta den kontienda nos ta, nos ta polítiko, pero nos ta yu Kòrsou. Tin un kos ku ta uni nos, ta e hecho ku nos ta yu Kòrsou, anto nos ta traha pa bienestar di Kòrsou. Ke men no sea, no konsiderá Nos komo bo enemigu, pasobra nos ta lucha pa independensia, anto abo no. Komprondé ku nos ta hasi uso di e regla internashonal básiko ku yama derecho di outodeterminashon. Esei ke men ku miéntras bo pais no a haña un gobernashon propio, bo ta keda ku e derecho pa lucha pa un status di bo pais. Anto nos a skohe status di independensia, esei nos ta lucha p'e, anto konsiderá nos bo amigu i no bo enemigu. Ok, um, Hopi bon, mas hopi danki. pregunta, Javier, ta prome be, prome prome be ku nos a hasi e pregunta aki no hende. Sí. Kiko te mensahe na esunnan ku no gusta bo? Sí, korekto. Prome. Bo sa dikon? Paso nos tur konosé abo, nos konosé bo team i nos konosé bosan lucha. Anto ta un muraya masha grandi mes bosan ta bezig ta bati ku un mukel. Ke men básikamente e muraya grandi ta esunnan asina kómodo ku básikamente ta asta bisa e ta pretu sí pero e ta sabí tipi hendenan ei bo ta luchando kuné. Anto mi ta kere nos ta deseá Sí. kon bai e programa? Kon bai e nivel di e programa René? Bon, Bon, ta oportunidad e preguntanan ta franco, entonces m'a purba mas tanto posibel pa mi tambe contesta nan na Na, satisfaccion na di mi boso y di esnan cu ta scucha. Si. Na mi duna esaki tambe komo lokual bo ta bisando awor aki Angel, e lokual ku ta pone mi tin un apresio inmensamente pa ora mi ta entrevista Rene Rosalia ta ku e ta kontestá bo riba preguntanan kaminda ku eigenlijk e por hasi politika laga nos bisa ku ku sous di bati pero tòg e ta kontestá bo ku kontenido sin ataká su kontrinkantenan. Enton e koe Rene Keda kuné mi ta spera su nan den bo partido tambe lo tumele di bo i hasi mesun kos tambe. Masha danki Javier. Ora bo duna kontrinkante atenshon ta grandi bo a sié. Grandi bo ta sié kon palabra. Señor Rosalia tabata un placer. Danki. Di mi banda tambe. Kalke dia bo tambe mester nos, bo san sa kon yega na nos. Ok. Bon bon. Tur kos bon. Sí. Bon. Danki. Danki, chao. Ok. Angel, entre tanto, si entre tanto ku mi ta moviendo aki direccion pa cas, riba in riba caminda ku mi ta bula asina aki. Osea, a mi ta yama e caminda aki caminda Charles Cooper. Pero nobo nobo, como ne? Mi ta coriendo aki riba riba caminda Charles Cooper, a een richting Deventer bai ku Enschede na ya. Caminda Charles Cooper, no. Nada straño ke ta tin ke ber ku ne. Sí, David heb ik Enschede. Sí, bo men Jantela was wel daar nan tambe. Sí, yo santo Charles asfaltai nan tambe. Jantela was wel daar nan tambe. Sí, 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 sí. No, programa tabata dushi, programa tabata great. Bo sabe bo entrevista René, bo no ta be drumi cansa. Bo bo mente te keda drei. Bo taya espacio bo sigui pensa. Esunnan ku ta konosé mi kaba ta mira tin ora tambe mi ta mane kuminsá kapisha. No, pero un hende mester comprende cu ora bo ta haci un programa asina aki, bo tin, bo tin hopi mas cos ta pasa rondó di solamente conversa asina aki. Dicon? Pasobra cu bo tin cu wak rondó, bo tin cu wak ki, ki hende ta bisa, bo ta haña WhatsApp cu preguntanan, bo tin cu reformula e preguntanan di WhatsApp, pasobra hende ke haci pregunta di saca man dal hende na modo como invitado, bo sa ta conta dje hende ta. Pero bo tin cu reformula e pregunta modo cu e pregunta ey ta cay den un formula cu bo keda dialoga cu otro. Esey bo ta, bo ta desvia hopi bia den, den um, cosa den, den, den pantalla, pero bo ta keda ku atención, pero bo tin ku otro cos. A chance escribi ta su cas. Ta su cas, sí. Hopi Sa hende David no sí. conmigo Javier ta keda constantemente bezig durante programa, no sé si atención tanto pa computer, pa telefon y pa invitado. Anto, Sí. um, toch nos ta purba haci trabou. Shonan, laga nos sa cu si bosan ta haña cu nos ta haciendo, nos sí ta haciendo nos trabou na drechi. Laga nos sa gewoon, Na mi paso duna un ehempel, no, di, di eskoho ku nos ta hasi, pa nan komprendé. Por ehempel, ayera tabata tin masha hype den, den, den publisidat ayera. So nan bosan no a nota ku nos no a share ni kompartí nada di e hype, pasobra e hype no tabata kontribuí na nada pa komunidat. positivo. No, nos tin Ta nada un na dje. eskoho, un eskoho ku nos a hasi pa, pa nos mantené mas tantu posibel den programanan balansa pa duna informashon. So nan nos ta den kampaña, nos ta den kampaña tiramentu ku lodo, tur hende ta dal otro wòrdu aki. Ami no tin niun benefisio ni pa dal ni pa keda sin dal pasobra mañan meinta bo sa mes ta mira mi tur meinta shetor ora mi ta live mi ta kore bai trabou tur dia ke mende al final mi entrada ta djaki mi ta ñele e chipi chipi ku mi ta haña pa ku entrevista ku Angel por bisa bosnan ta mané drenta mi ta kohe sòru pa asina i sòru pa otro nan haña loke nan tin ku haña anto asina e kos ta bai bèk hopi bia te asta mi ta mand'é bèk Kòrsou. Hopi Nos bia. sa, anto hopi hende no sa ku ta p'esei hopi be um, ami shonnan tur hende ku konosé mi, mi ta keda bisa e palabra ei. Um, sa bon bon ku mi no ta un hende ku ta tuma, ma hasta baka ba poko fria den mi bida, pero mi no ta tuma koi chambon, ni mi ta tuma hende papia koi chambon, anto vooral pa algu ku mi no tin ganashi kuné. Anto e sacrificio ku su kòrda bon, entrevista ku ta un negoshi e ta ku ta paga belasting. Anto Javier por konta historianan di belasting na Hulanda ora entrevista ku faya un tiki. Ora hende bula for laga bo so den hecho kompleto belasting, ma karg'é kompleto. Bo ta komprendé? Anto aweró niun hende no ta yuda kontribuí paso un ta kon nan yama e ko? Kon nan yama e e kampaña ku nan ta pone ei? Go GoFundMe? GoFundMe, Niun hende sí, ta sí, pone un sí. GoFundMe pa nos pa nos por sigui drei, pero entrevista ku tin su gastunan. Anto tin Mas su splika gastunan aki poko dia gordo. ei, mas splika poko dia ento e úniko hende ku mi a bisa aparte di di no, mi abo mi bisa ku ora ku tur hende tabata puntra mi ki dia mi ta sali bèk, dikon mi ta sali bèk, tur kos ta hasi lomba bin bèk, anto. Un hende m'a bisa kos aki ta parlamentario Juniel Carolina. El a yama mi un bia, nos a kòmbersá. Anto e di ku mi, pero bo tin ku sali bèk si, bo no por keda leu, bo tin Mi di ku Juniel, e kos ta hopi simpel. Tur gastu di ora bo ta hasi algu asina aki ta riba mi lomba e ta. Anto mientras tantu mi no por karga e gastu ei, mi tin nada di buska salimentu hasi. Hopi simple kos ta. Mientras tantu mi no por karga ku tur luna tur kos ta wòrdu pagá. E tempu ku tur hende tin kaden ta ta bin un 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 rekompensa p'e bèk, anto mi tin nada di sali afó bèk hasi. Anto el a komprendé mi na e momento ei, pasobra si no mi ta bai bira, bo ta bai traha na merced di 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 partido, merced di politikonan. Bo komprendé? Ke men di e koi ta pone shonnan ku tin ora bo ta bisa ambu, pakiko Dumey ke bon bòshi? Pakiko Dumey ke bon bòshi? Ke men di esei ta nos eskoho ku nos hasi awor aki. André Madeborg, danki pa bo pa bo reakshon positivo. Abo tambe ta un djendenan ku ta kere firmemente den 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 outonomia. Nos tin ku wak algun dia pa nos hasi un programa ku bo tambe laga bo duna di bo banda bo konosementu ku bo tin. Por sierto, por sierto André, palabranan di palabranan di forsa na bo tambe. Mi sa ku ta un amigu di bo, mi padrino, señor Córdoba, a kaba di laga nos. Mi sa ku boso dos tabata hopi bon bròder ku otro. Mi sa ku lo no dia dusha bo tampoko. Keme un palabranan di forsa bo tambe. di na momentonan aki. Anto mi ke fala ke einan tambe un rato echi, pasobra ku nos tin kosnan ku a tuma lugá hopi fo'i òrdu den nos hendenan shonnan. Bosan por kere ku un hende ta fayesé, un hende ta saka un mensahe leu, kòrt òf bieu, kòrta e mensahe, kita e fecha fo'i riba dje, manda e kos rònt bisa ku nò, no ta bèrdat ku hende fayesé. Shonnan e kos ta hasi doló pa hende, bo sa. Nan ta hasi doló pa famia, e no ta dushi, no ta dushi. Anto ami por bis'é pasobra amo ta mi padrino amo ta. Ke me ami ora mi mira kos i ora mañana promé bia Jibi Doran ma koba hende su mama. Jibi Doran puntra mi e kos ei anteayer den Greenhouse puntra mi ku si ta bèrdat ta fake news. Sí. Mi digo na wak kumisa kumisa hende sa fake muri. Wak dia shete di januari tabata tin un notisia ta kore rondó di señor Cordoba ke el a fayesé loke tabata bèrdat. E dia ei a wòrdu skibí riba Facebook un portal di dje ke mes a manda pa esun ku a skibiele mustrando ke ta duru duru raya por ti kas la kabia kas e dia ei aki na Hulanda. Un hende ku mal intenshon a kòrta e kos ei kita e parti fecha ariba Anto mandele rond hunto ku e notisia aktual ku el a fayesé. Bo ta imaginá bo mes? Anto e kos ei te ku awor rati promé ku mi a kuminsá ku programa den televish telefòn un hende ta bisa mi ku su mama a puntr'é si ta bèrdat e kos aki tantu hende di ku nan amo si Javier a pone riba entrevista ku ta imposibel ku no ta asina pasobra nunka entrevista ku sa pone un kos ku no ta asina anto pa kolmo ta Javier su padrino mene ta ke men di ami ta pone mi mes ta kon nos por ta asina mal hende Mal hende di hasi un kos asina den momentonan difisil di un famia. Ban serio shonan. Ban serio, ban hopi na serio. Tin kos ku por, tin kos ku no por. Brutu, bisande koki brutu, nos ke sa ku ta pafó ya so tin animal aki. Nan ta miti un set. Ai mi sa fle. Ku poko hende, tin poko kos ta kana mi bin un nan hende, nan ta nan no ta hende. Anto, um, bo sa kiko ta kousa mas tristu? E sintamentu sinti na de hasi ei, hasi e tipo kos nei. Bo ta komprende? Hasi e tipo kos nei. Si bo ta muhé ser muhé, si bo ta hombo ser hombo, si bo ke ta gender neutral ser ei, pero ser algu si. Sí. Ma komprende personan ku tin sa pasá ku djasabra awor lo tin un un despedida pa Jaime aki na Hulanda. E ta na Groningen. Mi no mi no a haña e invitashon ofishal ainda, p'esei nos no a publik'é tampoko. I mi sa ku ta algu ta públiko e ta ni nada, pero mi a komprendé si ku djasabra awor tin un respons kaminda ku Nan ta tereno, bo sa nan ta tereno Hulanda si? Mi no sa, bo sa mi ta buskando kontakto, e kontakto ta un poko difísil awor aki pa nos haña. Mi ta buskando kontakto ku e señora pa wak si e por duna nos mas informashon konkreto riba esaki, paso ta keda ta bon pa nos tin informashon. Ami mes djasabra lo mi no t'ei, ya kompromisonan ku nos no por nos no por kambia di ningun otro forma ku ta e kerstmarkt ku nos tin djasabra awor aya na Rijswijk ke men di pero mi ta sòrg si pa tin repetishon di entrevista ku di mi persona tambe pa asina ku por sostené famianan den momentonan difísil aki. Sikiera nos a ta na unda ta wak unda si hasta transmití. Juist. Korekto, korekto, korekto. Um, laga mi aprovechá mesora di e momentonan aki, invitá nos hendenan pa djasabra awor. Djasabra awor na Rijswijk, um, mi sa ku bo mira e potret den e streaming angel, e flyer ei, lami wak, lami wak, lami wak, lami wak. Así mes poco aquí. No, mi tiene aquí de no. Sí, de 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 sí, de. Mi wak. Oké, okay, oké, Oh, sí, sí. Ya sabe, hoor na Rijswijk. Nos tabatin un tremendo Caribische Kerstmarkt. Un grupo di hendenan latino yu Kòrsou huntu. Nan ta pone energia huntu pa asina tin un dushi ora huntu. Ami ami ta mira kosnan aki momentonan pa sosialisá. Hopi bia nos ta biba kinan bo ta pretende ku la hende biba den kas so. Awel esaki ta e momentonan bo mustra ku bo biba den kas so. Esaki ta e momentonan bo mustra ku bo ta sali for di kas Anto bo ta sosialisá, bo ta kòmbersá ku bo hendenan, bo ta kumpra un kos dushi, bo ta kumpra un kos smak. Anto ami tambe ta bai tei, mi ta sa ku mi ruman muhé ta bai tei ku nan negoshi di bela, nan tambe ta bende kos, ora ku Sheril de la Noia bai di Infinity, mi lo bida su nòmber presis, tambe ta bai tei, mi a mira Onika tambe ta bai tei ku su kokonan, ta bin wak riba e flyer bo ta mira kuantu negoshi yu Kòrsou dominikanonan ta bai tei na e evento aki. Mi ta spera ku abo ku ta biba na Hulanda òf si bo tin un famia Bo ta na Kòrsou, bo tin famia na Hulanda, konsehá nan pa bin dal un rònchi. E no ta ni karu, bo ta paga un kos bo entrada, mucha te ku diesdos aña ta por nada. Mañan ku Dios ke ocho or di anochi di Hulanda mi ta bai tin hendenan di e aktividat aki, organisashon, nos ta ban kòmbersá ku nan pa asina nan duna tur detayes. Anto bo sa pa bo tambe mira ku realmente ta serio, ta kos dushi, ban pasa un ratu plasentero huntu. Saka bo grandinan for di kas, bin ku nan, saka bo yunan, laga nan bin sosialisá, laga nan bin konosé kiko ta nan kultura. Anto mira mi banda kinan tin bo ta pèrdè kosnan ei, pero mi ta kere ta hopi importante pa nos ku nos mes traha pa nos yega na e e momentonan plasentero aki bèk. Si bo ta trae hende mi lo a buska bo. Sènto ta m'a bin bei ku ta na Hulanda, ma shor mi ta puntra ku ta den Buena Vista, ta Rijswijk. Sè, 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 sè. Ah, si bo ta trae mi sa sigur bo tambe lo tabata presente. Mi ke ègt mira nos hendenan bini, mi ke nos hendenan bin disfrutá, anto asina konhuntamente nos pasa un dia placentero cu otro aya na Rijswijk. For di meinta dies or te mitad di ocho kende bo tin suficiente ora riba un dia pa bo bisa bo sa ki ta pasa mi ta sali ora cu wete shinishi ke solo ta gaña sali ey of no mi ta warda ora ke solo e tiki solo ey disparce pasobra mi ke bin cas bek un tiki sucu ya mi ta sinti cu m'a sali kei un tiki bo sa bo tin yen opcion pa bo haci pa bo pasobra e dia ta largo E nan e ta dia ña ta beter largo nan pa friu? no ome di? Nan ta ña beter kumpri nan pa friu. So bon por evita bo yutera nan sin sin. No, Abo tin no, nan mi ta, bin nan mi ko. no, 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 no. E, e actividad aki ta, bo mester, tur camina bo ta haña oportunidad di, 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 di tin alcohol den dje. Segun mi aki no, pero mañana nos ta pone reunion. Nos pone nan, pero segun mi nan enfoke hopi principal ta, hou manten goed den esaki pa hendenan sera konosí ku e komersiantenan yu Kòrsou Dominikanonan ku ta di Hulanda akinan. So nos por nos por keda sali pa pa bebe keiru pero ta yon kaminda nos tin ku kuminsá sostené otro mas tantu posibel den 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 e kosnan aki. Sostené otro ta nifiká ku si mi tin un negoshi mi ta kumpli esaki pa bo. Gabriel, Sí. Ban serio ke konan. Si tin dos rasa ku evitando di alkohol, ta rubiano ku dominikano, nan ta puntra bo. Mi ta eens ku bo. Pero mester wak e permiso, mester wak e permiso e lugar, bo komprende? En Si tuyo no konai konta un bira, ròl. si no e konta bira laf. Sí. No, si no tuyo konai un, aki riba tuyo konai un ròl. Si e lugar no tin permit, bon po, bon po ni hole alkohol di den, pasobra despues bo evento ta bai Mas yo bisa na holandés na de klote djis pon kens, bo komende ke men di Ato aki, de manera na Kòrsou aki, net ora nan No, bisa no, riba no, lei, no, no, no. ata riba lei seku nan ta bebe mas alkohol ku nunka. No, Hasta no, no, hende no, nan sa no. bebe, no mira bebe riba lei seku. No, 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 no. Esei ta sigur ku no, pero ami ami ke mira nos na mi sostené komersiantenan. Pasobra bo sa ke ta dushi en bes di ban mira Rachel a a bai fayit na Kòrsou ei. Um, bo sa ke ta dushi en bes di ku bo kumpra un bela na Rachel, ami bo papia un rato asina di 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 suma serka di mi, bo kumpra un bela na Easy Light, pasobra ku bo sa ke si e Kòrsou a trael, enton bo sa ke bela ei, ami bo bisa bo, no tin nada kímiko den dje. M'a siña awor di aki, bo mester tiki di mi ta bira eksperto den nan, m'a siña ku ora un bela ta kima sin ku e riba e vlam hel Tin huma dje pretu. kandela, Juist, e huma pretu ei ta e parti kímiko ta sali asina ei. Bo komprendé? Ke men si bo bela ta kima sin e kos ei ta nifiká ke bela ta traha sin nada kímiko den dje. Anto Hulanda kinanan ora bo tin un kos ke no tin nada kímiko aden, bo ta paga un tiki mas semper. So bo bo haña kalidat. Sta li manera Pipi Isla nei. Bo ta mira e kandela ka bo ta mira e huma. Juist, korekto. Wèl den e kaso aki esei ta e. Esei ta e e geval. Anto mi ta spera nos hendenan di kurason bini un bes mas mi ta pidi bini sostené. Si bo tin famia di bo aki na Hulanda bisa nan ey wak e flyer riba entrevista ku mi a poste awe. Si no skucha programa mañan ku djis ke ocho or anto asina nan sa kiko tur ta bai tin aya na Rijswijk. Si ka bo sa e bandanan Angel nan ta tratando e ley di asuntonan di Gaming Control Board ey di gambling ey den parlamento awe. Ma como el di prensa di man cuminsa la cuminsa tres ora aki, el a wordo cancela. P'esei mi a laga bo sigui pa un tiki hoy tambe cu dje pasobra el di prensa wordo cancela. Awe mi no sa ki dia ta bay tuma lugar na mi wak lia asina aki. Si nos por a haña informacion. No, no mi no haña informacion di cua dia e ta bay tuma lugar e ora ey, pero nos ta pendiente di prensa di man. El a hala mi atencion. Manistanan, mi sa ta ki bosan a hasi, pero a la mi atencion dje diferente sin topico. Of tin un cos di anuncia y den nan, of ta show, of shock bosan ta bay shock presenta lista bay dje word aki, of shock presenta un cara cu por ta di un hende nan verwacht cu ta bay join man. Laga mi sa, laga mi sa. Inbox mi, app mi, laga mi sa ta ki tabata e intencion. Pasobra dje diferente sin topico, ta normal, ta un cos usual pa partido man. Bo sa cu partido man tabata un dje partidonan ku den te ku laga nos bisa un dies aña pasá ta tin kontinuamente dor di prensa. Por di bou di Koeiman, bon bou di Charles despues bou di Koeiman kontinuamente dor di prensa komuniká ku komunidat, splika ki ta pasando, kinan kon nan ta mira kosnan. El a el a verwater, anto mi ta spera ku awor aki sí nan por kuminsá kuné bèk. Pasobra ku e ta e ta e ta esensial. Partido Man riba su mes ne perde perde rumbo, bo perde identidad. Bo bo sa mi ta imagina mi ku un partido tin su tempo alto, anto tin su tempo bou, pero bo ta ripara tambe ku mayoria partido no ya, ku eksepshon di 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 partido par mi no a ripara e grandi seka dje. Pero partidonan ku ta kabi sali fe gobièrnu no, n'e momento ku nan no ta relevante mas, nan ta mane pèrdè rumbo, nan no sa ki nan tin ku hasi, nan ta kuminsá hunga panik futbal. Bo sa anto, m'a ripará esei seka partido man tambe. Awor, nan por bin bisa ki nan ke. Ami sa kiko ta pasa seka nan iden presis, pero mi sa si ki nos ta mira kifó. Paso, wak kon nan a keda tene dos parlamentario eidennan, señora Giselle ku tur su smak e tin, No ta un vote gather. Anto Steven Martina djaya banda no kier a traha lugar pa wak e kos tipi kos nei no a sir e partido. Anto bo no ta mira e motibu pakiko tampoko paso kier Awo ami personal e konei. Pero ami ta wak otro manda si den dje. Um, e kombinashon ku bo a menshoná aki, um, Shirley McWilliam ku Meneer Martina, e kombinashon e a duna tòg nan ta tin un nivel, ora mi skucha señor Martina den den parlamento, mi skucha Giselle tambe, nan tin un nivel tòg respetabel den parlamento último kuater aña aki. Mi no tabata tin, no tabata tin e último elekshon nan tabata tin kuater òf ta sinku asiento ei, um, señora Rosenthal, Hato, Plet, um, Giselle mes tambe, despues um, ke me meneer dokter ei, um, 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 Lion Scope. Scope, sí. Ta tin un kaminda ku bo ta manera ku nan ta tin, ta tin un union den nan. Un kaminda manera ku esun ta bisa A, esun ta bisa B, kòrda kon kon nan manifestashon di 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 kristiannan kontra di homoseksualismo etsetera etsetera. Um, señora Rosendaal a bai i nan pa representá man, papia un kos, nan a kuminsá bu ke men di bo sa mi tabata sinti nan fe otro awor aki ku nan ta nan dos so tòg mi ta sinti nan un tiki ku nan ta nan ta manera nan ta komprende otro nan bisa asina awor mi sa ku e ta paden Stelvio Steven si nan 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 nivel ta ok si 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 bo sigui reunion un tiki bo ta mira Steven ta papia si sigur sigur Steven no ta papia hasi politica ni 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 nada di Ke men na un nivel haltu, e nivel di Steven. Den parlamento tambe nivel di Steven. Ke men di ègt e nivel di Steven Martina ta esei ta lokual ku e ta hasi tambe ora e ta hasi preguntanan den parlamento. Ey, Krats, a yega un momento mi tin ku bai ser aki. Sí, bo tin ku sigui mofia bo tambe. Sí, sí. Um, nan mi gradisí bo pa awe merdia un bes mas. Esei ku bo sa nan konta ki kalor trouwens. Bo sa, awa ta kai masha dushi, ta bira fresku, pero despues di un ratu e solo ta start su trabou. E bientu ta bastante fresku, pero e solo start su trabou despues ku awa kai, e ta bira benout. E benout, ja. Ok, ok, ok. Benout, Bon, pero mañan ku Dios ke, mañan ku Dios ke, ami ta bai tin e programa ora ei ku nos hendenan di Caribe Cash Market, anto djaweps nos tin, no, djaweps, djaweps a para. Che. Djaweps a para, si, djaweps a para pasobra ku. El a schuif bai pa otro siman djaluna. Gilbert Ricardo ta nos invitado djaluna nochi ocho or. Weekend ku ta bini aki. Señor Djaluna Pauletta nochi tampoco ocho no or di te Hulanda. Di Hulanda, si. Ku ta Sí. tres or di bosan. No, Ya, pues, no, mi ta gaña bo. Dos or. 2 or di Kòrsou ku mi ta 7 or di Hulanda. Sí, o sea, ya Anto kaba mi ta hasiendo otro koga. Sí, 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 sí. Pauletta no a ta bin bek otro aña ku su programa. Nelson Piazza Masterclass ta otro aña. Pero dja domingo si Nelson Piazza trahando ainda riba su riba su invitado pa debate próximamente. Keda ku nochonan, nos ta keda kompartí e kosnan aki aya ku bosnan. Anto laga nos bisa te mañan ku Dios su poder. Ey, warda, warda, Rinus! Rinus, ban mira bo skiba ora tin algu di hende bieu, no? Rinus, kua partido abo ta bai riba dje? Bo a tuma un desishon por fin? Bo ta bai na esun ku bo tabata mes òf bo ta bai na esun di òm ku a na bo oferta ku tin e sede grande asina ei, ku nos tur konosé mil aña ku e sede grande asina ei, su koló di su partido di fèrf. Laga nos sa unda bo ta bayendo Dina, pasobra bo ta komentá riba tur otro partido, pero konta ku abo mes próksimo elekshon. Bo ta subi lista ainda? Laga nos sa. Angel ta mañan ku Dios ke. Tonan tur, chao. Ayo.